cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ kiɛ banɛ ruac banɛ jɛ kueŋ piny kɛɛl. Ɛn lɛrdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛrdan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Ethiopia kiɛ Gambela, cu mɛni rɛy rol Nuɔri kä South Sudan, kɛ kui̱ rik ni tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ refugee. Ban jɛ go̱r ɣöö banɛ nɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr tin kɔn tin lat kɔn kɛ dee ka liɛŋ kɛ nɛy tin kɔn ti la naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nhɔk kɔn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee rik tin kɔn tin cuɔ̱c kɛnɛ kɔn rol Ethiopia kiɛ mun Ethiopia dee kɔn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëdi. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö nɛy ti ŋuan kä Nuäärä tin jiɛn rɛy kɛmä kä Ethiopia, ci riwdiɛn cikɛ cop rol Nuääri kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Ci bi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ, jɛn lɛrdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci nɛy ti kur cop rɛy wec kä South Sudan, nɛy ti jiɛn kä kɛmni Ethiopia, ce̱tkɛ mɛn ti Ji̱wa, ti Tiɛrkidɛ kiɛ Kulɛ, kɛ Pinyudo, kɛnɛ kɛm tin kɔ̱kiɛn, ci mi te Asosa. Ca lat ɣöö ci nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop rɛy wec kä South Sudan kiɛ rol Nuääri. Ruac in ca lat ri̱w nath tin ci cop rɛy cieŋ Nuääri, ŋuani mɛn kɛnɛ gaat tin tiani kiɛ tuɔɔr. Mɛn kɛnɛ tuɔɔr kɛnɛ tin kɔn tin ca ko̱ tin ci wä ɛn wi̱ni. Kä ci ŋuɛ̈ni kɛnɛ wun ti di̱t, kɛ nɛy tin thil yio̱w, kiɛ nɛy tin kɔn tin thil ko̱o̱t kiɛ thil yio̱w ti dee kɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela bi kulɛ jiɛn bi kɛn wä kä South Sudan kiɛ rol Nuääri, ca lat ɣöö cikɛ duɔth kä kɛmni. Kɛ kui̱ cu jɛ mandan ɛn tuɔɔk. Ɛn mɛn bar naath rɔ̱diɛn kɛ jɛ ɛ buɔth kiɛ thil kua̱n kɛ ɣöö ɛn kumɛ UN, cɛ kuän cɛ jɛ thöp kiɛ cɛ jɛ jakä ja̱ ba jɛ kɛp. Kä duɔ̱ɔ̱pdan cɛ jɛ jakä ja̱ ɣöö ba jɛ kɛp kɛ jɛ. Ɣöö ti dik ti ŋuan tekɛ thi̱n. Lat kɛn ni ciaŋ ni ɣöö ba kuän kɛp kä ci kɛn jakä ka̱p kɛ jɛ. Ca ŋuɔ̱t ti ŋuan, ca kɛ lat ɣöö dee kɛn kuän dee kɛn yuɔr piny, duŋni ɣöö thilɛ ŋuɔ̱t mi ci kɛn yuɔr piny kiɛ mi ci kɛn ŋuɔk piny ɛn ɣöö bi ji̱ kɛmni bikɛ ka̱p kɛ kuän, kiɛ bi kɛn mɛndan dee kɛn puɔ̱nykiɛn cuŋ kɛ jɛ, dee kɛn ɛ kɛp, kɛn kɛn ɛ la̱th lät kɛ luɔtdɛ. Ca ŋuɔ̱t ɛmɔ kiɛ ca ŋuɔ̱t ti ŋuan lo̱ŋ ti dee lat, ci kɛn kɛ lat kä media ni kɛn ɣöö nɔmɔ ba jɛ la̱th lät kɛ ɣöö ci kɛn nɛn ɣöö li̱w naath. Cɛ gua̱th ëëdan ɛn report ëë ca lat kiɛ lɛr ëë ca la̱r kɛ, ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ jɛn diɔ̱k, ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱ buath kɛnɛ kui̱ riŋ tin kɔn tin tuɔɔk. Ce̱tkɛ jua̱th kɛn ɣöö kɛ ɣöö ɛn thil kua̱n la juey la ja̱ no̱o̱ŋɛ. Nɔmɔ, rik kɛ rik ti ci tuɔɔk kä kɛmni. Ca lat ɣöö ci ji̱ UN ci kɛn lat ɣöö ba kuän ba jɛ thop. Ɛn thopnidɛ kuän ca lat ɣöö tëë thi̱n. Ca lat ɣöö jaathin ɛ kuän duŋdɛ ɣöö thilɛ ŋuɔ̱t ti ca yuɔr piny kɛ ɣöö dee kuän dee jɛ thop kɛ kui̱ rɔl mɛn tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia. Ŋa̱cɛ nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö kum Ethiopia tëë rɛy ko̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kuän dee jɛ thop kɛ jɛ kiɛ dee jɛ ka̱m nath in kɔn ti kä kɛmni. Ɛn kuän in dee ka̱m South Sudani tin te kä kɛm, ca jɛ ka̱m da̱a̱k rol Ethiopia kɛ kui̱ ko̱r in te rɛy wec kä Ethiopia. Ɛn wec Ethiopia tëë kɛ rual mi di̱i̱t mi te thi̱n ɛ rual ɛ da̱a̱n te rɛy wec kä Ethiopia. Cɛ nɛy ti ŋuan kɛn ni kɔn te kä kɛmni tin kɔn te rɛy wec kä Ethiopia. Cɛ kɛ jakä ja̱ ɣöö bikɛ cuuc kɛ buɔth kiɛ kɛ thil kuan kɛ ɣöö kuändan dee ka̱m kä bɛ ca jɛ thop gua̱thindan ɛn ti rik tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n. Ɛn guäth kɔn la kuän no̱o̱ŋ thi̱n la no̱o̱ŋ ni kɛ ba kulɛ no̱o̱ŋ. Duŋni ɣöö ko̱ti kum Ethiopia tëë rɛy ko̱r ɛn tämɛ tekɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti luäkɛ. Ɛ nyɔk kumɛ Sudan bä tëë rɛy ko̱r ben wi̱ni thop kɛ kuän thi̱n bä. Ca guic ɛn ɣöö ɛn South Sudan cɛ tekɛ run ŋuan ŋuɛn ɣöö dee kɛ wä ciëënikiɛn kiɛ dee kɛ wä dho̱rikiɛn. Kä duɔ̱ɔ̱p ca kul no̱o̱ŋ jɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk kä ɣöö cuc na kɛ buɔth. Kä ci kɛn lat ɣöö thil mi cuali ɣöö ba raan ba jɛ naŋ dhɔriɛn, kumɛ duŋ UN. Bi ram ɛ jiɛɛni kɛ jiɛɛndɛ nɔmɔ ɛ kɛl mi ci kɛn ɛ lat kɛn nɛy ti kɔn tin la la̱a̱t rɛy kɛmä, tin la la̱a̱t ti la ji̱ UN, ci mua̱a̱n naath tin kɔn in dee kulɛ luäk. Kɛ ɣöö la ka thiec kɛ kuän ba no̱o̱ŋ nɛy bikɛ lar ɛ kuän bɛ ben duŋni ɣöö kui̱ny nɛy ɛ gua̱a̱thdan bɛ ben kɛ jɛ kiɛ gua̱a̱thdan ba jɛ lɛp kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ riɛk kɛl mi ŋot ka̱n i̱ wɛl ɛn tämɛ rɛy rööl Ethiopia kɛ kui̱ nɛn kɔn ti la da̱a̱k tin te thi̱n rɛy kɛmnikiɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ca lat nɛy ɣöö ci nɛy ti kur cikɛ cop rɛy wec kä South Sudan kiɛ rööl Nuääri, kiɛ gua̱th tin kɔn ti dee wec Nuäär tekɛ thi̱n. Kä ri̱wdiɛn kɛ mɛn kɛnɛ tuɔɔr kiɛ kɛ gaat ti tiɛni. Nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn i̱ cop rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö min juuc naath ɛ buɔth, kɛnɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö thilɛ duel wal mi gɔaa kiɛ thilɛ wal ti jekɛ rɛy kɛm tin kɔn tekɛ thi̱n. Jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kuɛ nyuanɛ kɔ̱kiɛn, kiɛ go̱rɛ ji̱n bä bi subscribe kiɛ lamni min gui̱c ji̱ di lar lam ja gɔ̱r piny wanɛ mɔ. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi cɔc jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.